န်ခိုးကြီးတဲ့နတ်တွေကို တိုင်တည်ပြီးတော့ ဒီမိမိတို့ဆန္ဒကို ဆိုကြရအောင်နော်။ Iddhimanto ca, iddhimanto ca ye devā, vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, puññaṃ no anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ.